Nas tutulungan nami di naong pinasaha muna perjabaran kung tuhami galuk maraborok-borok ima di galang ni tulang nami naksor matuaw kami sana kaborumu martangyang batutuhata ang babaso-baso sa kamuna katulang nami lutuhami at kabamoromu alekang yang ngami tutuhata ang giat ibodian ni tulang naksor matuaw di hamuna sa luhut na tulang ngami at kanang poso di pasahat tuhat tamatok paso-pasulay asa dapat sa manidok ni natua-tua asa tiyo mual di sumur gajang ay di bordar nung ngatok si gajang umur tulang namin nasa urmaduaw sa luhut na hamuna katulang namin ng poso sa itutong masigat jang umur jala si toro pinopar matutura sa niyang guru matututulang ang diyak tong mangihut kami at kaburog totong tul masigat jang umur tul managay gusto mo kamunak kahula-hula namin asa dapat sa manidok ni natua-tua asa si torok madakana si torok nang gulong na torok pamahula-hula namin torok mananghami borumuna sahat sul sahat kebutian sahaan no tapatarot dengan peradan persatok kinanito lang nasa ormato dihita sa luhut na namar hula-hula marboru sahat horas mahita saha magabian so mani makatulang matutu so yang luhut mahulu ko sa mamang ko kabasi mo akala amang sulit nami bam menarikan dia bah jadi naruhan nami nak kani ala alas dison nama dan nama noktor hita jolo pasahat tamu apa nak bodi asai madadata di nama katai jadi dia muda perwas nami pasahat tamu apa pada boli tulong tubuh nami nasi dol usai dok komuna dohok jojo muna jalan masahat kami di boguni alama muna nawarapang namar jualon jalan ngapi sabi-sabi jalan ngarisono jalo hami ima songan panabuli dai sira dohot set nagurang dohot taduk namanukun mahami imang kiduli muna ima si pawotohon nami tu akaraja siya luluhon nami may terlubuhi tu amat tadi bata jahuba asa namanukun mahani dia mahatana dia nanidok na asa takas main na ujuak kolak tumakas matong takas mau purba tumakas mau ujuak kolak takas sami marpanukun imang giduli muna jala tumakas mahamuna papara ni hauduri nami tahalyani iya namar buah-buah oleh tiba disukumurai raja dua tubuh iya di arena salpui ima dina matua dulu yang dialak itu hatta set tengah-tengah nami ima sada natua tua nata hulongi jalan bahasa sadarion matutu ibana pasal ararina laos patarot tama anon tuinganan pada dia pasatuk kina nih ima merititi simin diudung-udung ni upung nami jangan laos bisa memahami saluhutna tuhamuna doa tubuh nami mangkaran adat naguk tuhamuna asa agiat tujuan nyaron marhiti tangyang muna asa diakut minok tuwi dihami sabunan ni hasuruton asa di seliat tuata dihami ima situan ni anak situan di bor tuak kaki kining bro jalan di anak kon nami tujuan ni arion ibu-ibu magurang mai jala dia ka nasi kola saya di perbisuki tuata tujuan ni arion nah di bagasa parkir juga penasida saya tuata ma nama mangaramoti daging dotuk nasida dia madukun rajai ima hatana ima nang buah-buahna seluruh jami raja Nepal kopung niseka sadana dua-dua siat tengah-tengah jalahami mado molo pungiseka ono pungon naringga situtu jalahu berek kami dei ibadung magodang molo arong udah di dolok sait dakya sohade
Jala parpudi rai mana na sorohot kola na disipak tulu do hita. Jala saya ditipkotiot do tubutatta huta do luksai. Jala dia juhonot do tuhamu nak kababatuan nami nak tuan nami mogong moto asarohot imam. Jala ima perjuangan nyom na binereng mulai sa lirang dungar rumah tangga di luksai. Sada pejuang. Jala hubere kami mulalong udaon may haro partikiat di hita na marang-marang di hita ro nama si cari paho. Jala hubere kami di parpuyon moloroho pemana nung aliatare ho. Jali malas niroha nami dan jolo salpui mana asa diatare ho. Jali masadati. Amanang nabuhape mulalong udaon dihani ini kanina. Jala laktari debe. Jala hubere kami ro dihamuna kababatuan nami na tinggal di huta. Doho inak tunai masering gasto. Jalari hita na marang-maranggi masay argado di kamu nahan. Duberi kami. Jala molorohan dito disambutang imalas ni roa. Ang giyak ma bodani na tutor doh lalai di hita sa lupa. Ang giyak ma di pudian na. Gabetab ba di hita kakolong ni roa. Jalay masih pangirong ma. Dinang matuan lupe na tutor to. Jala di kamu udaon persar motuwa. Mangido tangiyang marhiti huriat sian hami hahagimuna. Habi me mangido matua mata di nahorak sikop. Yak kapasu-pasu na maragami. Di pujian ni natutot dapat kapasu-pasu hamu saliuna. Asa martaday dulu martaday turuan. Pinorhon di ulotong. Namangido pasu-pasu hita sian amat tadi bata marhiti hahagimuna. Hami pe mangido matua martaday bata. Di nahorak sikop. Di sude pinokpar ni ok manyon ya ima manubuan anak manubuhan baru titik yang roro di pasu-pasu dewata airang arong nasotar patu padoi bata di budian ni natuat di pasik kopi asada botatong pitang narung meris to pun nasomoro manubuhan anak meris baru tutoro diaka pinokpar na diaka pahok puna diaka namar sekolah pe dilihot dewata jalan menabi sukutik arena nairo oi holat di batado silehon pasu-pasu. Dina batarot ta memanan no tinganan peradianan na parsadap pinani. Tuga tu napir, turihi namar lapis, tuga tu namar susun, tusimis si kailo. Dilehon di batama di pudian ni, na tuat tahun pirma di hamutotti. Marsusun mahasang apon, marsusun hamorao, marsusun nang diak kasinamoti. Dilehon di batanang diak kapatsari ape, tutiki arena nengro. Di debata nakiyo di tanah perserahani asa di bata na palahot toni sa luhut na amin namang idolo di pasahat di bata may tuhamu na sa luhut na nang dihita pinamahamarang ki di hamuna paparan ni aputta tahalyaji kami si tahu-tahu marpangido kita tutik kiaran ro asa rapor dihita to tapunak isi balading di dulu na pangeringan asa horas si tanamahamarang di jala takas sita nama si kairin asa si pulan nami ma dihata ni puasa nanaing si pasahaton nyamat tadi bata di bumat tadi bagasat tikyon asa habis cara main na habol takan ni mata nyari kasudutan habol takan ni bulan dilihot debata ma anak nabisu dohok boru suku tak bulan asa dohonon nani ma bata ini parmahat main nana pihak tiga gadu asa tu sangkar mapori tuluang masa dua horas sama tunggu nawar dalam mangomo bat tiga horas sama na tinggal di bona basugi soani mana nari pangarto asa si pulang nani mah asa duhuk ni si poholon main na duhuk nai rata-rata di hata pangidoan sian pasu kata di bata siap kami yang kedua di muna pasauton ma amata Tuhan dewata songani mahata siap kami ambiduli muna dohok boru kuliah kami babat tikian Tuhan muna kulu ti hamu masyarakat mulia tera jani ambiduli ngopi na ite na kanin molo suarai idetilo alai una kolo marga boru be tabarum do to parani guru juang tabarum tu bararetan oh lutulah Amanieri, oh lutulah Oppo Siberia, do Amanobi, do Oppo Misigami. Laos Bugorahami no teson. Laos Chonima dihita ko para ni gursi juang. Dihamuna kainanami.
Bisa gina. Ini membagi masalah kami tulang taruh di hamu bulan nami o puluh. Kalau tu kau tulang bison. Ito. Kamang. Asa gokom masih mau jojo sialusan. Sahat kami di tongani alaman namarapang namar jualon. Taka Superman. Dia doban yang mata raja in atas sorry pada. Dihatan inauli hatan dengan. Si begion dipikal sia lua notok tua doban yang mata namar tua di bata. Takas ma di bawah buah. Kamu jala horas majalah gabe. Takas temuju purba takasan nuju akola. Takas hamai pariba memanukun. Radot hula talu baturuan. Paparan ni guru sejuangan. Dohot nasi dan nomor hamarangi. Nunga takas sama berbuah-buah. Di nama tua dolok mana tua tak. Rajai o pengisi kadoli. Jaka arinok salkui. Diari nauli di bulan nadenganon di sinar hamu martonga ni alaman di bagasan ulaun ada nagok. Hami be siatongan di parada tamu manangiakon. Anggia matong na tua totong dia tu hatta tulabung na parsidohot di nganan penara gena. Di hamu kapaparana nanga sada sultan. Di tabai tu hatta maka pasugawi pasohorasi. Di anak tubuh dia boru seorang tu tikiran yang rong. Di pasu-pasu tuang mama tong dia sadaon saudurut kamu tu dulu saudurat tu turuan horas tong na di bana itu re horas na di tanah panera dia kana memeti di pasu-pasu tuang main bur magodang akanat nabi suge tong akanat nama rapistaran dabo tong na niluduan jumpa naja bolo tu ngadong di tengah-tengah muna serah suhu tong nama ngilas mau mangilas di pamatang muna. Asa tanggal liatong so di bodomu, piut so di hilalamu. Tuhan tamana marsaur hamu saluna. Di hamuna sada sudom lumomi bani paparan nai. Atau saur mana uli saur mana deka donon nami ma. So manupasun yo akau putana parjului. Asa bintang narung isto pumasumoro di dulu ni berbatua. Bersama Tuhan tak akub ni laktui. Di pasu-pasu badiamu. Di situ bunyi anak riris. Situ boni boru torok dengan muna takas saat saur matu iba tutu raja ni uluk asa takki majalo walang galinggam jala garigi ditanya nami di anak tubuh nang di boru sorangi di pasu-pasu metong gabe aka anak pertahi ulu balang doho boru muna parmas jala pareme ima tutu raja ni uluk asa saat ni suruh saat matu betian nunga takas hutangnya kok kami tua doban ya mata nomor 2 di bata diragam ni pasu-pasu na naik si babi konon na tuamu di budian ni na 2 tahun horas mamu jala gabian sama nima sada hatanami sada tamyan nami hame akabaribamu rabdot hula ta kupasatan matuamu Oleh hati ma raja di bariban dia mula parulas nami semane orasan udah tiang mulau tamu oleh hati raja di bariban bangulum maju hamu mau lihat ya ulu timah bang akak taring tuah yang sudah panjang dari kelima. Nahorang di bagasan Yesus Kristus mengarisok kami sudi dan dipahorang akin manggohi dalam ketuduhan dalam kami paham eroha di pamorting ni amang situa suturi opo ekaw mantan guru jamat di tapi alani on si donon nami to hamu sulit ko para nasili dipudian ni amangon saya lam ditabay ni matama pasupas mo hamu ilan gantang lumo Uruboy gantang sen umok ni amangon alam mo ito sa manipe kapuji Tuhan ipas mahamu ipas sukasugi jala manghite-hite yung laulon kada ning gandong mardara sudi taba ako lapon daham so muni masahat ni hatanami sa sudi lagi na pununa dala hatan naman daw masya pulang mahamu sama-sama agka nanibaga sa arsa niruhan kapagantang penong di garida hata pulapon ko hamu alam lima takas masiluluak kita upay mahami taroron ni amagon di garida hukum obat. Betul mak? Oh, berarti apa? Itu sonari tonggo suku mulahana ro
tua kamu sebut dia di haroro namyo pribadi pun ale-ale pun huri pun kaningan maruhut akan hokbari sehari-hari mapasahaton nami sebut aka silue nami. Boleh ate ma raja nami boleh tupen lo di permas pintar di kiri pas aku muna tuhan lalu kita dapat bawa itu hari lalu las buahan bawa timan atau mau lihat ma silu kita di sini makuk ngadingkan horasnya ligabe mah semua lima si dohon nami perjulu kedua hon bunga di pasah tabi lekai meriti suara nasar mata panggula di huria suara namiri tangyang namiri narap nasong tergosa dulu atau ngape mi persabu gua muna tuat dia barang muna ojak nang di kortot di muna pas una gurak sen nama tari batanga berro muna sonang asa sahab indok ni atan upasan isu tua sahat sulu sahat tubotean anno duka bataro opung si kadulio tu ingana peradian persatok kinan itu simin nong pinato pamuna sai di pas-pas itu hatta mahmu nasaraha suhuton lumum pina pernai lering mangolu sahat panggabi apa horasa lima itu sobat dia mau ini Dinna hamu nakaingan dabar mangi oh asal gorok kamu jalan oh tahap lari oh perculu nggak siap ada teh ya hamu na pinok pernai na tuduo na di huta yang di pangarato di bariganan tuhan dengan hamu dina pasahatok tanong dulu nanti buat Batu negeri firma terjimuna ya kali hulumuna di pas-pas kuhata tutorok nama pinok pernah tutur di budina asa gajang ayat di sumur gajang ayat di bodak yo ayat di sumur tutiu nama bakila lamuna di budina matau di pas-pas kuhata si sudi mahamu si gajang umur tada sudi mahamu si tiaro pinokar asa di sekotot dimuna mai pas-pas nama terwata ape di persabugo muna tuak jabaramuna utak di dekat perjamuna pas na gudangi magarhamuna sonang nasa terbaca asa pihama sonang istu tua sahat masulu sahat itu botian lunga sahat tangyang nami to mataribata jago di baramuna meca kotot dimuna liling mahu mangulu horas sahat bebia ini mah ada sekami udu tihamu mau pasat itu kita nami mangulu batu hamuk asal
Jadi mulai tumarang nang terlului ma ulah nami boru nami di napira saat muna parwepir dohot dalam dohot dalam muna tu hami berpakai muna pengulipin muna tu hami kamang kainang sirup merdati dulu hami tu hamuna sa luhut na asa sa mga hatan si dua masih dorong nami biru mapoki baul pasalongan biru matodi nami luju ma napotan pamunguan butima hata sian hami sian asuton moliate. Jadi acara permanganan nama buju Allah. Oma pinapangaran mariteon guna naik papan masak ba tulang tu tinggal pangaran mon mariteon guna nami nak bela tulang naru nami mariteon guna nami nak bela tiga panganan mariteon opungayo petolu iba natulang setiap guru ML tutulah guru tu silap me guru ML mariteon opungami petolu lo ba Wala tunggu bearong nahurang panggoran namin tarsigo pingabanganan di alias sa uruna horong hula-hula namin radero pehami po na ni asudo. Kami yang marhite-hite suri-suri nagajang istorok rapi. Ngolo tuh. Lamar keluar ulos panggabi dia ngumparan yang bolonano. Nuwang itu langsung mati. Tuh. Tusi mahita lao tapi ring tinggi. Tuh. Jadi nuwang pihak kamang boru sesuai do nau tas kakati. Molo sabuk niya boru ki nomor dibahagi. Tuh. Berarti sabuk dulu nama. Hidup. Sebetulnya nama esa probat lo kan sesuai itu perkataan nami inang bok tu inang bok ku patau tama tu lekon inang bok ala disok kami itu takas siap tulang mana tiba tulang darubuk di bangun nabi siap turi kalau siap kami tulang darubuk muda dua mana boy terpatu bahami lau merek kamuna partai lebanon siat tu somoni kamu mana mengatur somoni boleh ate tu laku boleh ate kami lain ada deh kami nami corona di harona ini dijon rohani lepas hampir dulos akan boru kaleku akan boru akan godokku si bahasa nami dulos suri-suri nagajang ulos itu rauku suri-suri nagajang nama lapatan may tahu betul hatta labung kalma di boparan yang borokon si gajang ni umuran itu dia mau lo istorok rabu tong may pangiran na bata terlugoy mahalulang tutorok mama boparan yang borokon terlugoy malihabak kalungko suade jadi masalah uluson odo natarapatupa siyan yas niroha do salas niroha Tuhamu kelengami. Kalau soni pio bertanya mah kita tu berkata asa ule senon harap batik kini dalau kesehatan lagi tu. Jadi nuang Roma habi hula-hulamu tulangmu lau pasahatun ulos itu rabon muha kamang buru. Robutin nama habi kosro hakku so dia mampu ala takas ya ulangon hugoto ulo putih. Amang boru mah
atau Tuhan man sumudyaro. Walau tu petulah di dapat satu pulau susi nagajang tulang pagkota ani kuning-kuning ano. Alangan sok kami, hula-hula, siap bona-bona. Pasahat to dahil dengan kami tuak kabirin lang yun, tuak kaiboto lang yun. Asa takas sa takas boras, pag wala magmusik na hubatas.